Yeah. Di pojokan. Pilih bae. Nak ngerai kacamata ya, Mak? Minjam yang kak emang. Kim dak, Pik? Kacamata tadi. Kacamata bekaca dah, mungkin buat tadi dah. Ilok beno. Wah, ilok. Macam belagak dia, dia tadi. Tapi dipoto dah dak, Pik, Kak? Mang, kak berape regonyo, Mang? Kak, 35 dulu. Yang paling dem dipakal tu, gal. Kami bae. 35? Ai, kalu 15 bae dah. Yang kayaknyo dah 10.000, Mang. Weh, arah Jokowi lah 10.000 tu. Arah Jokowi lah 10.000 tu. 10.000 ku nak, Mang, belagak dia ku nak. Jangan belagak. Jangan, oh. 15, ya, Mang? Mang, Mang, dia makan keras deh. Ada menem-nem cerita dikit. Dem orang, Mang, kami, ya, Dek, kita beli sayur, beh. Terima kasih, Bang, ya. Oke. Ayo, mana, Bos? Ya. Jalan dulu deh, di mana? Beroyo, ah. Tenang, tenang. Sikap, eh. Tak ada pesen belum? Ada pesen 5.000, Bos. Ya Allah, kami dua. Iya, Kak, kamu dapat 5.000. Dua. Awak ke bodoh ya, Kak. Ada, Bos. Yang rame ya, besok kayak Kak tu di simpang empat. Ayo, situ, ayo. Situ bae. Oh, iya, iya, jadi ya. Nikah lah, Be. Lah, ayo. Aku sesuk. Besok jadi boleh. Meikak lah, lolo. Balik deh kalu kite, Dek. Balik sangke, Kak. Karung, Kak, lah, ada bisi. Namanya? Namanya, Mam, kacamata orang tadi, udah dak? Keruan, mana di ujung? Sikak lah, Bos, biaso galak rami tu. Liwat. Mane je kamu rami nian, Taon? Ah, kamu kak mudi ke aku. Lah, biaso rami nian lu, wong dio. Belum bae, tunggu bae kalu. Asal arai kak dapat 5.000 kak lah. Untung berapa? Dia beli rokok, kalu nilai dapat rezeki lain. Rokok name, Kak? Mempacak sempurna. Cocok ya, boleh nggak? Kalu dak dapat. Lah, usaha. Kau ada pemancik? Kalu pigo. Lah, nak sempurna bae jadi. Dah, aman kah tu cocok. Dem, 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 berangkat lah. Kapan ke jadi ye, Kak? Men ngomong bae, Kak. Ya, ini sih. Ini sih ingat. Paman. Paman. Nah, yang ngatur nyawa. Paman. Mulut kepala masam. Kapan ada uang, Gek, pajak ya, Bos? Lah, tenang bae, itu urusan. Ah, engkau lah kalau, Bos. Lah, engkau le. Alangkah jedet mamang tadi, Kak. Oke. Kacamata tu seharusnya dapat due ikok 15. Kau jadi. Kena ya dak kebebin mamang itu. Alah kelame pule anak buah aku, Kak. Ai, lolo-lolo ai pule wong tu. Lah berape jam nunggu, Kak, ai. Nunggu kubu bae aku di sikak. Nah, ikan nah lo, Kak. Untuk majak lagi. Lah, pacak nambah sen, Kak, beli rokok ni, Kak. Stop, stop, dai kamu, Kak. Minta sen, dai. Dai sikak aku dulu, Kak, lah. Wang Kak mayo galek ke sikak. Nah, pengenangan kerja, sen. Dak katek suran, terus di sikak. Kami tak biar makai lewat sikak. Oi, lah 5 tahun ku megang di sikak. Apa tanya umur bang, prasek. Lah, dari kecik ku megang di sikak. Deh, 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 nyekak-nyekak kupik ku, Kak. Lah, dak tahu, apa yang dak tahu, ku reman di sikak. Dem plek mang reman, dem suwe kecik, mete telo lika, plek katek. Dak ada sen tu. Katek, sen, sen, yang kerja, yang kerja. Lah, ngakak. Kerja, kan? Ah, nah, nah, cak, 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 Lah, ngot kejer lagi, ngakak. Pai liwat sarai be. Dah, memang aja, dah, liwat sarai dulu kami sikak. Nggak tahu dak di sikak putu lah begang, eh. Bak kuliah smackdown di rumah tu, Mang. Bak kuliah smackdown di rumah. Bak kuliah smackdown di rumah. Kuliah smackdown di rumah tu, Mang, namanya. Ape je ngebak, aku takut ngebak. Mane dari rumah lah? Perasek. Lah, rumah aku di sebelah itu. Ayo, mana nian? Cai kamu kak betine kak. Nang ini kepala kan, melawan lah. Oh iya, nak perasek. Kalau benar ya, saya melawan ni, ge, awak kecil. Ayo, ayo, balik, balik. Nak kian ni, sikak. Aduh, oi, awis be kamu akok pun dengan anak buah aku, oi. Awak rame kamu dari situ tadi. Antri. Ai, kamu kak. Dem, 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 udah, udah, udah. Ai. Eh, mana Bibo tu nak? Aduh, sabar kira mano? Lah, ngapain hidup kak? Aja. Dem, dem. Kamu kak. Ah, mula nanggung. Nanggung ke mana? Tadi kak ada betine. Jadi? Aku malah ke. Kenentam. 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 Lah. Au. Lah. Au, Bos. Mana ilmu ngadi banten yang selama kak cerita dengan kami tu? Lah, dak ingat ngune dompet tu tadi kak. Jadi, banyak tadi. Nanggung. Aduh, dem, entah, aku dak tahu. Gara-gara kamu kalau boleh apa juga kami. Dengan kami sekali kena abe. Lah, kamu banyak inyak dengan kami, teman-teman anak buah. Nah, yang betina sekali terjang terduduk luke. Aku mau dengan sini memang kalah nian ilmu. Oh, jadi itu bantang dia, eh? Au. Eh, jubur. Nah, kan kamu kan mulai mencakup tu kan? Mudi kalau bos kita. Eh, tinggal, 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 tinggal. Bos Mudi. Lah, kamu dah kemana? Tinggal, tinggal, tinggal. Lah, milu, oi. Bos Mudi, penakut. Nah, nah. Tinggal, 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 bos. Ya Allah. Bos Mudi, penakut. Lah, jauh mat jalan dari kaki kami tu, oi. Aduh, oi.